Alit Wiakti. Nah, nah, Beli, yén mula jaki tengah Beli pacang ada Sang Hyang Widi. Sakéwala wénten sané jagi pacang pinaktiang. Wih, Pak. Anu pamintan tu. Eh, lo, lo. Apa kita tagih lo dini di Kediri Raja yang pasti kali sini, mas, mirah, harta, berlian, tanah, bah, pasti. Apa ikang jangan pamintan tu? Walau lo. Kena orang aku lawan seribu. Lah, tegaran-tegaran orang. Yang wantah ngasasiki. Ada besik, Gus. Apa tadi? Ada orang ada lagi? Orang, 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 orang lo. Yang wantah nika pungalan I Prabu Erlangga. Waduh! Waluyo ati geni ati melu. Eh, wong pawitri makan yang kepingan. Wah, dia anak istri salah kali, weh. Yon mingkini socan tu tatanan wane pitu sisian walu mati. Warung ya tu pingan tu. Yang kene dah ini sing jeleng ai dua sisian dia walau nak kira irarung adanya ini. Yukti dahating awisesa ya tu pingan. Gadio rongrong netran rakriana patih. Kawisésan tu manadi budak. Wah, saja lilih kawisésan. Dadi ram-ram, terus sing adalah telah kesaksian budak tegal ada belakang kali itu. Berarti ini, ini. Warung ya tu pingan. Ayu tu kita akéh bujang, mangkilah kena tu kita. Contohaken kawisayan. Apa penarian tu? Enak. Kami turi kawan sira ulun kayu. Weh, dia nyai liman muni mah. Lan sekarang kami suang kesaksian ini. Ini betul wakil akan angkat kesaksian ini. Wah, ya betul kamu ni kesaktian ini. Sing murah nyai kemana mati. Percuma tu. Percuma kita ini. Jani tonton, tonton, jani bisa sandar. Ratu Puyana. Sakéwala mangkin sira Ratu Anumati, mapan ibu sedapat awak. Mangké, akhirnya, kita akan kau saya. Ini batu buat kesaktian ini, lautang, lautang betul. Ya, konyang, ketorang, konyang. tidak bisa masih ada ya. Sing. Oh, untuk sing nabi ada tangkap tu. Kosong. Cut. Ya, jangan bawa. Lalu sing suut-suut pasti kagak leka jari. Kadang dadi lalung ya gede. Gede kayaknya itu. Mudah-mudahan jadi bakso aja. Mani-mani, duit tadi kéné nah. Tadi. Mawisésa yata panganika. Manasi durga majari. Saja lilih Nyai. Penadian Nyai menjadi sama Nabi durga kami. Sakéwala mangkéné Ratu Anom Madri. Teka mai lakar ngamatiang paréngan. Sakéwala kéné nah, waké mai sing jalan. Ada lakar ngamatiang paréngan Nyai. Yan enggak gitu. Harus oké, ya. Ring ulun akan mulus kabah di paraya. Oh, ngatiang pahidupan Nyainé yén ngidang. Yén sing ngidang. Ngidang, ngidang. Biasa oké ya. Oh. Hop, hop. Ayo, dijak. Amit, amit. Ayo, ayo, ayo. Baru ya kesuwen. Ayu, kita akéh hujat. Mangké lah kena kita. Contoh anu kawisayan. Nah, jadi jalan, jalan. Ya, pokoknya, jadi. Ayo, kita ke ujang. Seseru. Wah, Nyai, Nyai, lalu, wéh. Apa kerasukan itu? Tan pariwang né pecah tu, Bang. Héi. Apa pas kaliwat emosi kan? Kan emosi dia kena tu. Lintuni sing suut-suut. Wéh, urut. Warung ada, wéh. Saya jadi warung. Warung ini kalau saya tu, aku luar saja gitu, Bang. Apa menawa anu penantian tu? Oke, oke, oke. Wah, mirip nu ada kesaktian Nyai né masisa. Kadang pesuang-pesuang. Jani luasin, luasin jadi kesaktian. Nah, kemahan saksi lagi. Saja penawang nyai. Wah, nyai, nyai lalu. Wah, sing suwun-suwun, nyai. Kudu mawi sésa kita mangké menadi paksi raja. Saja dini, saja sakti, nyai. Menadi paksi raja, gitu. Walau, apa mangké ulun, apa kita mungkin mari kama. Ya, kita begitu. Mungkin mari kama, kami, Ke cai ditu buat-buat di betul, amun saja nyai dini, tunang, tunang, ibaratnya ini, ini, gitu.